Ɛni tuzzuft ur tettwaḍman ara ma yella nessexdem les préservatifs? Izmer lḥal teslam yakan s wayen umi qqaren tuzzuft yettwaḍemnen. Neɣ i leɛmer teslam i wayagi? Ẓram d anwa i yeslan s wayagi? Imawlan-nwen tturebban-d, qqaren-asen tella tuzzuft yettwaḍemnen. Sexdem apréservatif, dɣa ad texmeḍ tuzzuft s ṭṭmana. Ssmana n usefhem ɣef tuzzuft yettwaḍemnen deg yiɣerbazen. Qqaren-ak, sexdem apréservatif, ad txedmeḍ tuzzuft yettwaḍemnen. Mbeɛd beddlen imeslayen-agi. Wigad akk i d-iqqaren imeslayen-agi, din kan beddlen akk ṛṛay-nsen. Yerna zemreɣ ad d-iniɣ ulac akk win i ifehmen acuɣer. Ur fhimen ara axaṭer aṭas seg-sen ttxemmimen s wayen yellan gar iḍarren-nsen, mačči s lmux-nsen. Zik qqaren-d s lpréservatif ad txedmeḍ tuzzuft s ṭṭmana. Tura qqaren-d s lpréservatif ad txedmeḍ tuzzuft s ciṭuḥ kan n ṭṭmana. Qqaren-d akkagi axaṭer ugaden ad ten-icareɛ walbeɛḍ. Axaṭer ur iṣeḥḥa ara di tussna mi ara d-tiniḍ tuzzuft s lpréservatif teḍmen. Yiwet tikkelt, yiwen umusnaw di ṣṣeḥḥa, isem-is le docteur Redfield, yenna-yi-d ur iṣeḥḥa ara di tussna mi ara d-tiniḍ asexdem n les préservatifs d tuzzuft iḍemnen. Meɛna ayen i iṣeḥḥan ad t-id-tiniḍ di tussna, d akken ma tesxedmeḍ lpréservatif ad tesneqseḍ le danger. Meɛna daymen ad d-tafeḍ wid ara k-d-yinin, nekkini terna ara temsalt-agi, ifeɣ-ten akk di tḥerci. Ad sxedmeɣ sin n préservatifs. Inadiyen n tussna qqaren-d belli tilawin i ixeddmen tuzzuft akked yergazen i yessexdamen les préservatifs, tilawin-agi xedment tuzzuft akked yergazen ihelken. Am ikk d yiwen neɣ akteṛ. Xas akken ur kkisen ara akk les préservatifs, ufan-d belli 37,8% si tlawin-nni ineṭḍ-itent lehlak. Yerna semman-as i wayagi tuzzuft yettwaḍemnen. 38% i ihelken, xaṭi, d tuzzuft yettwaḍemnen. Ciṭuḥ lkawču neɣ le préservatif, skud telsiḍ, ulac d acu k-yaɣen. Dderya-nneɣ qqaren-d, werǧin xedmeɣ tuzzuft mebla le préservatif. D acu lmeɛna n yimeslayen-agi? Ilaq ad teẓrem belli les préservatifs ur ḍminen ara. Tzemreḍ ad ten-tesxedmeḍ yerna ad thelkeḍ. D ṣṣeḥ, les préservatifs ttḥaraben ciṭuḥ si lsida i yellan d lehlak i ttagaden akk lɣaci, imi yettḥaz ama d irgazen ama d tilawin yerna ineqq-iten. Meɛna llan akteṛ n 30 n lehlakat i yettenṭaḍen s tuzuft. Yerna les préservatifs ur ten-ḥebbsen ara yakk. Yerna kra deg-sen am le VPH, i yellan d lehlak iweɛṛen mliḥ ladɣa ɣef tlawin, le préservatif ur t-iḥebbes ara maḍi. Axaṭer ama d l'herpès ama d le VPH, d les virus i yettenṭaḍen seg uglim. Axaṭer i wakken ad neṭḍen, ḥwaǧen kan tanalit n uglim di tamiwin-nni n tuzuft. Dɣa ad thelkeḍ s ṭṭul n tudert-ik. Irgazen ad helken le VPH akked l'herpès deg ugman n tuzuft akked le scrotum. Le préservatif ur yettɣummu ara le scrotum. Akkagi, mi ara d-naf 67% n yilemẓiyen helken le VPH, yerna le préservatif ur ten-iḥuder ara, ihi d lmuḥal ad d-nini tuzzuft s les préservatifs tettwaḍmen. Nekk zemreɣ ad xedmeɣ tuzzuft akked urgaz-iw d luluf n tikkal, imi akkid-i kan i ixeddem, ur yessexdam ara les préservatifs yerna ur nhellek ara. Meɛna lukan ad xedmeɣ tuzzuft akked walbeɛḍ ad d-mmagreɣ kan akka, xas ad yessexdem apréservatif, yezmer ad helkeɣ s ṭṭul n tudert-iw. Tasdawit taɣelnawt n ṣṣeḥḥa, i wid yellan berra n Marikan, ama di Maṣer, ama di tmura nniḍen, tasdawit-agi d yiwet si tesdawiyin akk meqqren di Marikan i yeskelfen s ṣṣeḥḥa n yimdanen. Di tesdawit-agi nnan-d, rret mliḥ ddehn-nwen, tagi d tasdawit imeqqren mliḥ. Nnan-d belli anṭaḍ n le VPH ur t-isenqas ara le préservatif. Yerna werǧin ad teɣrem ayagi ɣef tebwaṭ n les préservatifs. Atan daɣen d acu d-nnan di tesdawit-agi. Wid ixeddmen tuzzuft sufella kan, lmeɛna-s d anali kan, ma yella ttminalen kan sufella, wagi yezmer ad yili d abrid swayes ara yenṭeḍ ama d le VPH, ama d les virus nniḍen, tilemẓiyin tiɛezriyin. Annect-agi s tnalit kan. Acuɣer? Axaṭer les virus-agi ttilin di tamawin i ireḍben i d-yezzin i yigmanen n tuzzuft ama ar wergaz ama ar tmeṭṭut. Ɛni zemreɣ ad refdeɣ s tadist ɣas akken aḥbib-iw ad yerr apréservatif neɣ takmamt uqbel ad d-yesmir lɣella-s? Tiririt ɣef usteqsi-agi inem icudd ɣer yiwet n liḥala akkenni. Mi ara tilim teṭṭsem deg usu, yili yeḥma mliḥ wergaz, yessufuɣ-d yiwen n liquide iwumi neqqar une émission préjaculatoire neɣ une éjaculation précoce. Liquide-agi yeččur d les spermatozoïdes, dɣa ma yella yessewṣel yekcem ɣer tuzzuft n tmeṭṭut, tezmer ad terfed s tadist, ɣas ad iyi Rebbi ur d-yelli ara wassaɣ n tuzzuft. Win i yebɣan ad yeḥrez iman-is seg waṭṭanen n tuzzuft, nenna-d acu i ilaq ad t-yexdem. Meɛna ma yella tufiḍ-d iman-im akked weḥbib-im yerna ur tebɣiḍ ara ad trefdeḍ s tadist, axir-as kan ad yexdem takmamt i tuzzuft-ines uqbel ad d-yili unekcum ɣer tuzzuft-inem. Yusa-d ɣur-i yiwen ubabat di Lindyana, yenna-yi-d ad k-d-wariɣ yiwet n tteswira ara k-d-ibeggnen belli k lpréservatif ur yettḥarab ara. Yessken-iyi-d tteswira n tlata n yessi-s, yenna-yi-d di tlata yid-sent sxedmeɣ lpréservatif mi tent-id-sɛiɣ. Ur iɣaḍ ara lḥal, meɛna di tlata yid-sent sɛiɣ-tent-id yerna i sxedmeɣ lpréservatif. Yerna qqaren-as tuzzuft yettwaḍemnen. D ayen yessewhamen. Ssexdameɣ lpréservatif yal tikkelt ad xedmeɣ assaɣ n tuzzuft. Ɛni ulac laman deg-s? D asteqsi igerrzen. Leǧwab ɣef ma yella le préservatif yesɛa laman neɣ xaṭi, ad ɣ-t-id-inin wid i ixeddmen di le Centre de contrôle de maladie i yellan di Marikan. Nitni qqaren-d, siwa tuṭṭfa n yiman ara k-iḍemnen ayagi. Yeɛni, ur k-d-neṭṭḍen ara lehlakat n tuzzuft. Lḥaǧa tis snat, d assaɣ n zzwaǧ kan weḥd-s akked wecrik n ddunit ur nehlik ara. Lḥaǧa tis tlata, d asexdem n lpréservatif. Yerna ɣas akken ad tesxedmeḍ lpréservatif akken iwata yerna iwenneɛ yal tikkelt i deg ara txedmeḍ assaɣ n tuzzuft, d asenqes kan ara tesneqseḍ di le risque n wenṭaḍ n lehlakat n tuzzuft. Asenqes ameqqran yella di le VIH, i yellan si 85 ɣer 87%, la gonorrhée d la chlamydia s 50%. Ma d lehlakat nniḍen, qell n wannect-agi. D acu i yettaǧǧan les préservatifs ur ttḥaraben ara neɣ xettren? Ad wen-d-fkeɣ kra n ssebbat. Mi ara terreḍ di lǧib n deffir, am akken xeddmen waṭas n warrac, dɣa lḥamu akked lḥers ssexṣaren le latex-nni i yellan ɣef le préservatif. Mi ara terreḍ di lportefeuille, kifkif, akken kan ad terreḍ ɣer lportefeuille, le latex-nni ad ibeddu ad ixṣer. Mi ara terreḍ daɣ di la boîte à gants n tkeṛṛust, dɣa si lḥamu i yettilin dinna, ixeṣṣer daɣen i lpréservatif-nni. Jmeɛ-it deg ufrijidir. Ad ixṣer daɣen ma terra-t deg umkan yeḥman neɣ i yiṭij. Ad ixṣer daɣen mi ara t-ttawin daɣen di lkuntinir n teflukin. Yerna ayagi iḍerru-d s waṭas. Ixeṣṣer daɣen. Ilaq ad tḥadreḍ mliḥ amek ara tesxedmeḍ lpréservatif-agi. Ilaq ad tɛellqeḍ kan di ssensla ɣef temgerḍt-ik. Yerna ilaq ur tettɣimiḍ i yiṭij, ur tettɣimiḍ i usemmiḍ. D ṣṣeḥ i wen-d-qqareɣ. Ma mačči akkagi, ad yexṣer.